wari peempatken enda. Jadi jamta tepat jam 19, ersikap kita, masuk kita ku bas saat teduh i rumahta sekalak-sekalak, maka sibenaken Pekan Kebaktin Keluarga wari peempatken enda. Bujur. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibengketi Pekan Kebaktin Keluarga GBKP i bas berngi si peempatken enda alu tema Jabu si Ngenanami Pemere Dibata. Amin gia i bas paksa enda kita nggeluh i bas adaptasi kesemalen baru erkite-kiteken COVID-19, la ngkurangi penggejapenta kerna kekelengen Dibata kempak kita kerina. E maka marilah kita kerina alu dem keriahen ukur, kita jumpa ras Tuhan, dingen sipermuliaken Ia arah kebaktin enda. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, o Tuhan. Erdandanken lias dingen perkuah ateNdu si nemani kegeluhen kami kerina perpulungenNdu. IberekenNdu kesempaten man kami kerina anak-anakNdu i belang-belang GBKP, bage pe kami i bas Bandung Timur enda. Banci bengket ku bas pekan keluarga berngi si peempatken enda. Meriah dingen malem ate kami, Tuhan. Reh kami ersembah ku adep-adepenNdu arah kebaktian kami enda. Bapa, enggo pulung kami kerina anak-anakNdu guna ersikap bengketi kebaktian enda. Pasu-pasuNdu kemahen Tuhan si nehken liturgi, Pertua Bapa Gitarius Ginting. Bage pe pasu-pasuNdu anakNdu Detaser Renanda Pandia, Tuhan, si nehken kataNdu. Tuhan, gelah banci nehkenna kataNdu e man kami kerinana. Pesikap kami jadi taneh si mehumur, guna ngaloken kataNdu e, Tuhan, gelah banci turah dingen ngasup kami makekenca i bas geluh kami. Kerina anak-anakNdu si muat bagin bas berngi enda, Kam dage si masu-masusa, bage pe internet kerina si ipakeken kami, pasu-pasu Tuhan, gelah banci kari lalit kai pe alang abatna. Kerina pe perpulungen si i rumah masing-masing ngikuti kebaktian enda, Tuhan si masu-masusa. Bagenda pengarapen kami, Tuhan, kebaktian kami enda i bas awalna nari seh kari ku pendungina, iendesken kami ku tan perkuah ateNdu saja. Amin. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1 siendeken. Pekan Kebaktin Keluarga wari berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Keriahen desken tambar mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan. Kuan-kuanen 17 ayat 22. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu radu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 199, sada ras si peduaken. Perpulungen kundul kam kerina. Kekelengen Dibata. Kekelengen Dibata la lit sibarna man banta kerina. Kupuji Ia erkiteken kasa kai si enggo ibahanNa. Man kalak si erkiniteken kempak Dibata, tuhu mbue kal ialokenna pasu-pasu Dibata. Tuhu kal igejap kami kekelengen Dibata si tetap ras perkuah ateNa si seh ku jabu kami. Bahanlah pusuhndu bersih man Tuhan, gelah tetap siidah uga belinna kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Marilah sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 281 ayat 1 ras si peduaken. Kekelengen Dibata. Pengakun ras pengalemi dosa. Dibata si erkuasa tetap nehken pasu-pasuNa man kerina jabu-jabu kalak si tek. E maka tetaplah sitambahi kinitekenta kerna pengaturken Tuhan kegeluhen jabunta, maka sikap dingen mehuli kerina. Mekatep denga kami lupa kerna pasu-pasu si aloken kami, e me si mehulina idur Dibata nari. Man kami. Pusuh kami pe dekahen nungkun, uga nge kari e, asangken notoken kerna sura-sura kami dingen dalankenca. Iakap kami nge sedekah enda kami labo perlu notoken kegeluhen keluarga kami, sabap kami nguda denga. Bage me belinna keleng ate Dibata man banta. E maka marilah sipekena-kena kegeluhen kinitekenta kempak Dibata, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata. O Bapa, alemilah kerina salah ras lepak kami si sedekah enda. Mbelin denga kesangsin kami kerna kuasaNdu. Mekuah kal ateNdu, Bapa, alemilah kami. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kuperinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken kerina kita enggo ngakuken dosa-dosanta alu meteruk ukur kempak Dibata, tek kita ialemiNa. E maka, marilah sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 110, bagin si pemena ras si peteluken. Mari ku Yesus, dahi pedas, begi pedana bahan bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Ia Penebus. Senang ria ukurta kape, adi masap kerina dosa e. Mari begita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus, dahi pedas, maka dosandu min enggo keras. Yesus perkeleng melias pe, malem ukurndu e. Senang ria ukurta kape, adi masap kerina dosa e. Mari begita ku surga e, ku kesenangen e. Ngoge Kata Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, marilah sioge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32. Lukas 15 ayat 20 seh 32, iogeken kami Kata Dibata man banta. Ndauh denga pe ia i rumah nari enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa. Idakepna, janah imaina. Nina anakna e man bapana, "O bapa, enggo erdosa aku man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken baba ku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana, tamaken cincin ku jari-jarina, janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita, sebab anakku enda nai enggo mate, tapi gundari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi gundari mulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauhsa ku rumah, ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak, isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken, janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna, sebab agindu si enggo bene enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah kusimbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah, enggo ikerikenna erta-ertandu ras diberu perdenggal, janah kenca ia mulihken, minter igelehndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku, janah kerina erta-ertangku sikerajangenndu kap. Tapi patut pe kita erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sebab agindu si nai enggo mate, gundari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi gundari enggo reh mulihken." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen i Tuhan, mari sipebulat ukurta guna menaken megiken renungen i bas pekan keluargata berngi si peempatken enda, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, enggo kami pulung kerina anak-anakNdu, perpulungen GBKP Runggun Bandung Timur enda. Ibenaken kami i bas pekan berngi si peempatken enda. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan, kataNdu si kentisik nari ibegiken kami, segelahna banci iangkai kami, imengerti kami, janah pe banci jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. BerekenNdu gegeh kengasupen, gelahna ngasup kami ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Bage pe Tuhan, nandangi si nehken kataNdu, tek kami maka Tuhan si erdahin, e makana Bapa pasu-pasuNdu, gelah kai si iturikenna enda bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, alokenNdu pertoton kami. Reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan kerina, si jadi bahan khotbah renungenta i bas berngi pekan keluarga si peempatken enda, ibuat i bas Pengerana 3 ayat 12 seh 15. Kitab Pengerana 3 ayat 12 seh 15, enda iogeken kami man banta kerina. Kueteh maka Ia la lit si terulin man banta sekaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Terjeng enda pengogen renungenta. Syalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Jadi, senina ras turang, bapa nande si kelengi Tuhan, enda denga pemenana kita jumpa arah Zoom meeting enda. Sentabi, bagenda denga kualitas kamerata. Aku Deta Ser, Randa Aris Jeskia, Sembiring Pandia, bebere Sitepu. Jadi, puji Tuhan, enggo erjabu, Moria rumah Beru Tarigan bebere Karo. Jadi, ngelai i bas runggun GBKP Batu Sanggehen Klasis Sibolangit. Jadi salah sada ikut i bas tim PI GBKP Runggun Bandung Timur. Jadi lit empat perminggunta, Runggun Batu Sanggehen, Saring Kulit, Bajem Sukasama ras Bajem Ketangkuhen. Jadi man bandu kerina kekelengen kami, enda lebe pemena perkenalen singkat man banta, kam kerina orang tua kami si erbahan tuturta. Jadi kekelengen ni Tuhan si jadi temanta ndai jabu si ngenanami pemere Dibata. Si jadi penungkunen arah temanta si pemena enda, e mekap kai kin pemere Dibata e. Ndue lebe penungkunen arah temanta enda. Pemere Dibata e mekap kai kerina si lit, si ialami ras si rasaken bage pe si inikmati kita i bas kegeluhenta. E kerna pemere Dibata. Termasuk anak i bas tengah jabu, pendahin, termasuk kepeken i bas pemere Dibata e, adina siukuri, sigargari, maka pemere Dibata e termasuk i bas sakit ras kecedan ate. E kerna pemere Dibata e. Janah engkai maka ceda ate, sakit pinakit e termasuk i bas pemere Dibata? Ada ning kami ngata ngenca maka erkiteken Dibata enggo ngaturken kerina erpaksa-paksa sue bagi peraten Dibata i bas kegeluhenta. I bas kata erpaksa-paksa enda, makana lit kap paksa susah, lit paksa ermeriah ukur, lit paksa sakit, bage pe paksa sehat, ras kerina erpaksa-paksa. I bas pengaturen Dibata e, maka banci ikataken jabu si ngenanami pemere Dibata e me jabu si ngasup ngataken bujur ras jabu si ermeteruk ukur. Manusia si la ngasup ngataken bujur ras pe si meganjang ukur, labo banci ia beluh ngataken maka kai si ialokenna i bas paksa enda, i bas tengah kegeluhenna bage pe i bas tengah jabuna, labo bekas pemere Dibata. Tapi ikatakenna maka kai si lit i bas ia, kai si inanamina, enda erkiteken gegehna akapna. Jadi jabu si ngenanami pemere Dibata, e mekap jabu si ngasup ngataken bujur, ras jabu si ermeteruk ukur i bas kegeluhenna. Hei, bagin si pemena. Adina sigargari i bas renungenta Pengerana 3 ndai ayat 12. Bas ayat 12 i jenda ngajuk kita guna ngasup ngenanami, ntah pe menikmati kegeluhen si ibereken Dibata man banta. Jadi, arah enda, arah ayat 12 enda, maka Dibata ngajuk kita, makana i bas kerina kecibal kegeluhenta, ngasup min kita menikmatisa. Arah kita menikmati enda, si ugapana pe, keriahen, rejeki, pendahin, ras si deban-si debanna kerina. Makana nikmatilah e. Engkai makana ikataken bas ayat 12 enda, kita harus ngasup ngenanami bage pe menikmati kegeluhenta? Erkiteken i bas paksa enda, melala jelma lanai ternikmatisa kegeluhenna. Sentabi lebe dekam, mbue pe senna deba banci lanai ternikmatisa mbue senna e. Lit pe pendahinna si banci kataken pendahin si sikap, banci lanai ternikmatisa kegeluhenna. I bas paksa enda Dibata ningetken kita, maka nikmatilah kegeluhen si enggo ibereken Dibata man banta enda. E makana i bas kita menikmati kegeluhen enda, makana i jenda ituriken man banta, makana i bas kita menikmati enda, e mekap ngelakoken kai si enggo itetapken Dibata i bas kegeluhenta. Ngelakoken kai si enggo itetapken Dibata man banta. Kerina manusia, dekam, kerina kita si nggeluh bas doni enda, maka lit kerina tujun hidupta me bage. Lit kerina tujuan hidup, ntah pe tujun kegeluhenta. Aina ning kami man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Kai tujunna kita erpekan i bas berngi enda? Kai tujunndu maka ikut i bas pekan keluarga berngi si peempatken enda? E jadi perenungen. Si peduaken, kai tujunta i bas kita erkiniteken man Dibata? Kai tujunta kita erdahin? Kai tujunta kita erjabu? Kai tujunta lit anakta, ateta lit anak i bas tengah jabu? E dekam jadi perenungen. Ketika apa yang kita lakukan itu tidak mempunyai tujuan, berarti e dekam pekerjaan yang sia-sia. Aina la lit tujunna. Adi ate kami jenda ngatakenca, i bas Dibata enggo kerina manusia lit tujuan hidupna ndai. Makana i bas kita nentuken tujuan hidupta e, makana kita banci erdalan tetap i bas koridor si tetapken Dibata. Aminna gia kita mempunyai tujuan hidup masing-masing. Tapi tujuan manusia iciptaken Dibata e mekap muji ras mpermuliaken gelar Dibata. E tujun Dibata njadiken manusia. Di luar sada e lanai lit. E makana ate kami, ateta i bas ayat 12 enda ituriken maka, i bas kita menikmati hidup, i bas kita ndalanken kerina kegeluhen, harus erpalasken si ngena ate Dibata. Sebabna e me tujunta ijadiken Dibata tubuh i bas doni enda. I bas ayat 13 kekelengen, kita kerina banci man ras minem nukur bage makeken kerina ulih latihta, janah siakuilah maka kerina e pemere Dibata. I jenda kap pengakun ndai. Pengakun maka kai si lit i bas kita e, e me kap kerina pemere Dibata. Kerina ulih latihta ndai, man, minem kita, ras debanna kerina enda pemere Dibata. I bas kerina enda pemere Dibata, i jenda ikataken makana la lit sitik pe hak sekalak jelma guna menyombongken diri i bas kai si ialokenna i bas paksa enda. La lit hak sekalak jelma i bas paksa enda menyombongken diri dengan apa yang ia terima saat ini i bas kegeluhenna. Sentabi lebe man banta, kam sikap kegeluhenndu, enda labo erkiteken kengasupenndu, labo erkiteken beluhndu, tapi e erkiteken pemere Dibata. Kam enggo lit pupus i bas tengah jabundu. Yakinlah, teklah kam maka e pemere Dibata. Engkai maka e pemere Dibata si luar biasa man bandu i bas jabundu? Erkiteken lit si enggo erjabu 5 tahun, 6 tahun, langa lit pupus i bas tengah jabuna. Kam mis bere Dibata, luar biasa ke pemere Dibata. E maka la lit hak manusia guna menyombongken diri. Si peduaken kekelengen Tuhan. Engkai makana manusia la lit hakna menyombongken diri? Erkiteken kita manusia la beluh njadikenca. Kita manusia la beluh njadikenca. Taneh e sikerajangenta hanya i bas secarik kertas ngenca. Umpamana lit tapakta, lit rumahta, mbelang ia sawitta contohna. Enda kerina hanya i bas secarik kertas si kerjangenta. Oh, enda bas SK sada enda, surat sada enda, enda juma bapa si anu kap enda. Tapi i bas secarik kertas. Tapi enda jang si kerjangen Dibata nge, taneh e. Engkai? Erkiteken kita la baluh, la kita beluh njadiken taneh e. E maka la lit hakta guna menyombongken diri. I bas ayat 14, kekelengen Tuhan, i jenda ituriken i bas ayat 14. Iturikenna maka, "Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ban Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa." Engkai maka bage ban Dibata, kekelengen Tuhan, segelahna kita malang man baNa? I bas kerina kecibal kegeluhenta. Teklah maka arah kai si ialoken kita, baik i bas keriahen ukur bage pe kecedan ate, enda kerina i bas rencana si enggo itetapken Dibata i bas kegeluhenta. Pernah kami 2019 dekam pembinaan detaser, nandangi perdetaser si langa lulus tes vikaris 2019 i Sentrum Kabanjahe. Rembang pembicaranta masa sada e mantan sekretaris umumta, Pendeta Replita Ginting. Jadi, i bas pembicaraan e, i bas seminar e, nterem piga-piga teman-teman detaser ngatakenca enggo sakit hati, "Uga maka aku la lulus-lulus? Ceda kal pusuhku," nina. "Orang tua pe enggo nungkun-nungkun. Uga nge, uga maka la lulus-lulus?" nina. Deba enggo orang tua pe enggo nebeh atena man moderamen. Aku ngerana terakhir masa sada e kukataken, "Aku man ise pe la sakit hati, Pendeta. Man ise pe aku la kitik ukurku, aminna gia aku la lulus," ningku. "Engkai?" nina. "Erkiteken aku enggo biasa," ningku. "Enggo biasa aku ngadapi si bagenda." Arah kesaksin enda ate kami ngatakenca man banta, kekelengen Tuhan. Kita i bas ndalani kegeluhen enda, i bas ayat 15 ndai, enggo pernah jadi. Enda pengulangen-pengulangen hanya saja. Pengulangen-pengulangen si enggo itetapken Dibata. Kerina kecibal kegeluhenta. Jadi engkai makana i bas kita lit keterpuruken, la kita ngasup ngataken bujur man Tuhan. I bas kecedan ate mungkin pendahin i bas masa pandemi enda. Mungkin lit terjadi penurunan ekonomi i bas jabunta. Ntahna sangana kita ndarami dahin, la dat dahin. Mungkin i bas kebaktinta pe harus kita arah Zoom meeting bagenda arah sedebanna. Enda keterpuruken secara mental i bas dirinta pribadi. Kenapa kita tidak mampu menikmati hidup i bas masa enda? Kami enda jadi perenungen man banta. Engkai makana kita la ngasup menikmati hidup? Manusia ijadiken Dibata mempunyai hak kebebasan. Kebebasan memilih tujuan hidup. Memilih arah mana tujuan hidupnya. Tapi ate kami ngatakenca, i bas kebebasan si ibahan Dibata e, maka tetap min kita i bas koridor ketetapen Allah. Koridor si enggo itetapken Dibata, ula lari arah koridor si itetapken Dibata, arah kebebasan si iberekenNa man banta e. I bas sada enda kekelengen ni Tuhan, ate kami ka nurikenca i bas renungenta enda, jabu si ngenanami pemere Dibata. Yakinlah, maka i bas kecibal kegeluhenta i bas paksa enda, rejeki, pemere-pemere si deban kerinana, adina kami ngatakenca bahwa rejeki si ibereken Dibata man banta e, bahwa i bas rejekinta e pe lit rejeki kalak si deban. Lit rejeki kalak si deban. Engkai maka kataken kami lit rejeki kalak si deban? I bas kita enggo ngaloken pemere Dibata, makana dahin-dahin kalak si erkiniteken man Tuhan, e me kap nerusken pemere Dibata e man kalak si deban. Nerusken pasu-pasu Tuhan e, ntah pe nalurken pasu-pasu Tuhan e man senina turangta si sangana membutuhken penampat arah kita nari. I bas masa pandemi enda dem kam melala gundari si terpuruk ekonomi, ntah pe terpuruk kinitekenna. Mungkin mon-mon deba lanai erkiniteken man Dibata pe. Erkiteken enggo mbue cakapna perbeben i bas kegeluhenna. I je me dahinta kekelengen ni Tuhan, guna menguatken ia arah pasu-pasu Tuhan si enggo sialoken i bas kegeluhenta. E jadi arapenta. Adi nina ndai i bas invokasionta maka katakenna, keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serebut erbahanca daging kertang tading tulan. I bas Kuan-kuanen 17 ayat 22 invokasionta enda. Pemere Dibata si ugapana pe i bas kegeluhenta. Mungkin maun-maun pe la bagi ukurta, ate kami tetaplah aloken e alu ermeriah ukur. Rencana Tuhan, waktu Tuhan, enggo pasti si terbaik isikapken si mehulina man banta. Enda harus siaminken i bas kegeluhenta. Rencana Tuhan, sura-sura Tuhan, enggo pasti luar biasa i bas kegeluhenta. E makana ate kami, ermeriah ukurlah i bas tep-tep kerina kecibal kegeluhenta. Kata ermeriah ukur enda labo hanya terjeng seh sura-sura bagi si nisura. Tapi i bas kecedan ate, sura-sura langa seh pe harus kita ngataken bujur man Tuhan. I bas masa pandemi enda, ngasuplah kita ngataken bujur man Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhenta. I bas Lukas, i bas kitab Lukas ndai arah invokasionta, arah sentabi, arah ogenta si pemena, Lukas 15 ayat 20 seh 32. Ituriken kerna sekalak anak si bene. I bas pekan keluarga enda, ate kami, maka kam kerina, kita kerina perpulungen Tuhan, makana harus banci makeken keluarganta jadi alat Tuhan i bas meritaken Berita Si Meriah. Engkai maka bage ate kami ngatakenca? Kalak si erkiniteken ibere Dibata tugas, e me kap guna meritaken Berita Si Meriah ku kerina bangsa. Arah jabu, enda pekan keluarga, arapen kami i bas wari-wari si reh enda. Makana kerina anggota keluargandu, bapa nande, anak-anak kerinana, ikut min i bas pekan keluarga enda. E ertina keluarga. Adina kam ngenca nande kami je, kam ngenca bapa kami je, anak-anak la i je. Kam banci nungkun-nungkun denga ukur, i ja nge anakna ate kami. Jadi arapen kami i bas wari enda, i bas berngi si pelimaken wari si pepagi, ikut kam kerina keluarga. Si terakhir, i bas jabu si ngenanami pemere Dibata e, kalak si ngasup mensyukuri apa yang diberikan Tuhan i bas jabuna, e makana i bas ia bersyukur dengan apa yang diberikan Tuhan i bas tengah jabuna, ada respon i bas ia ngaloken pemere Dibata e. Respon kai si banci sibahan adalah memberikan sebagian apa yang kita miliki untuk orang lain yang membutuhkan. Jabuta jadi jabu pasu-pasu man sekelewet ras isi doni. E arapen kami, jabuta banci jadi jabu man pasu-pasu isi doni enda ras sekelewetta. Tuhan si masu-masu katana i bas berngi enda. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kataNdu Tuhan si enggo ibegiken kami i bas paksa enda, jadi jabu si ngenanami pemere Dibata. AjariNdu kami, makana sekelahna kami ngasup ngataken bujur i bas kerina kecibal kegeluhen kami, i bas kerina pemere Dibata si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Tek kami enda labo kerina bekas gegeh ras kengasupen, ntah pe enda kerina labo bekas kepentaren kami, tapi tek kami enda kerina pemere Dibata. AjariNdu kami, guna banci kami makekenca alu mehuli, guna kiniulin kegeluhen, bage pe guna kiniulin doni enda. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari siakuken kerina kinitekenta bagi kerina kalak si tek i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si narengi Amin. Mari kekelengen i Tuhan, ersikap kita guna ngendesken persembahenta. Marilah sisehken persembahenta man Dibata guna petetap ukurta nehkenca bagenda me Kata Dibata si jadi palas man banta i bas Masmur 54 ayat 28 nina, "Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man baNdu dingen ngataken bujur man baNdu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende. Arah Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 seh 2. Kam terberita kap Kam si termulia, mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gagahNdu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Kekelengen i Tuhan, ertoto kita kerna persembahen ras syafaatta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur i bas kerina pengarak-ngarak Tuhan kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, iberekenNdu denga keriahen ukur kesempaten man kami, i bas kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu Tuhan persembahen si enggo ipepulung kami enda. Jadi persembahen si merim i lebe Tuhan. Janah pe arah pasu-pasuNdu, maka gerejaNdu si makeken persembahen enda tetap banci ipakeken alu mehuli, guna kiniulin dahin-dahin pelayanen i bas tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe Bapa si tading i bas kami, iendesken kami ku bas tan Tuhan, tek kami maka Kam Bapa si ngajarisa, maka banci ipakeken kami alu mehuli, guna kiniraturen kegeluhen kami, bage pe banci ipakeken kami jadi sada alat i bas kami nampati senina turang kami bas tengah kegeluhen kami. Pendahin kami, pencarin kami, usaha si lakoken kami bas kegeluhen kami. Tuhan tetap si masu-masu, janah Tuhan si mereken gegeh, kengasupen ras kesehaten man kami. Gelah ngasup kami, Tuhan, dahiken kerina pendahin kami alu mehuli, i bas lias ras perkuah ate Tuhan. I bas paksa enda pe ertoto kami, maka kerina kami perpulungen Tuhan, jabu-jabu ngawan perpulungenndu, segelahna min kami ngasup ngenanami pemere Dibata i bas kegeluhen kami. Ajarindu kami, ngasup kami bersyukur arah kai si enggo ialoken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami maka Tuhan tetap si mereken kesehaten i bas tengah kegeluhen kami sada persada. Peteguhindu kiniteken kami i bas masa-masa sulit, i bas pandemi enda. Jaga kawalindu kami, berekenndu gegeh nandangi kami. Segelahna pe ngasup kami, Tuhan, jagai kesehaten ras kiniteken kami i bas tengah kegeluhen kami, bage pe sekelewet kami. Jadikenndu kami jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Pasu-pasundu pe kerina pelayanen, khususna Gereja GBKP Runggun Bandung Timur, i bas pelaksanaken pekan-pekan keluarga, i bas si ilakoken kami telu kali nari. Enda pe pasu-pasu Tuhan. Kerina perpulungenndu, segelahna banci kerina muat bagin i bas pekan kebaktin keluarga enda. I bas wari Minggu tanggal 21 enda pe, ilakoken kami lakon persadan si badia nutup pekan keluarga i bas tahun enda. Pasu-pasundu Tuhan, serayandu kerinana si ertugas, khususna pandita kami si ngelai i bas wari Minggu enda pe. Tetap pasu-pasu Tuhan, berekenndu gegeh, kesehaten bage pe kejuah-juahen man bana. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pembangunen rumah pastori si ilakoken kami i bas tengah gerejandu GBKP Runggun Bandung Timur. Pasu-pasundu kerina persiapen-persiapen, khususna panitia si erlatih-latih i bas ndungi dahin rumah pastori enda. Berekenndu gegeh kengasupen, bage pe keriahen ukur i bas ndadap dahin pelayanen i bas tengah gerejandu. Segelahna min Tuhan rumah pastori enda banci pagi mehuli pendungina, bage pe dung kari bagi si enggo irencanaken. Bage pe Bapa, kerna moderamen klasis si erdahin i bas dahin-dahin pelayanen gereja Tuhan, bage pe terus ku runggun-runggun kerinana, i bas tutup tahun pelayanen enda. Pasu-pasu Tuhan, ia i bas kerina kegeluhenna, pasu-pasu Tuhan, i bas kerina dahin-dahin pelayanenna. Ertoto kami nandangi serayandu si ngelai i bas kebaktin pekan keluarga wari si pepagi berngi si pelimaken. Pendeta kami, Pendeta Kawal Tabarus, si jadi pengkhotbah, bage pe peliturgis kekelengen kami, Pertua Bapa Debi Kaban. Pasu-pasundu Tuhan kerina persiapen-persiapen si isikapkenna. Pasu-pasundu Tuhan, berekenndu kesehaten ras kejuah-juahen. Bage pe nandangi kerina kekelengen kami serayan Tuhan, si ertugas i bas wari si pepagi. Song leader, pemusik, tim IT, kerinana, Tuhan si masu-masu. Segelahna banci pagi kerina erdalan alu mehuli, terpuji termulia gelarNdu i bas dahin-dahin, khususna pekan keluarga i bas wari si pepagi. Pasu-pasundu kami, Tuhan, berekenndu gegeh kengasupen nandangi kami. Si kentisik nari pe, idungi kami kebaktin pekan keluarga enda. Pasu-pasundu kami, khususna i bas istirahat tunduh kami berngi enda. Bujur Bapa, alokenndu pertoton ras sembah kami. Reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tuhu enggo tangkas man banta kerna pemere Dibata mbelin kal man banta kerina. E maka jaga dingen pebelinkenlah kinitekenta man Tuhan Dibata, gelah kita tetap setia nggeluh erkiniteken. Erpadan kami, o Tuhan, tetap setia erkiniteken gelah reh ngasupna kami ngaloken dingen ngenanami kerina pemereNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 386, ayat 1 seh ayat 2. Tuhan, Kam permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah balbal si beratan, nari ras kita ertoto, bagi si enggo iajari Tuhanta Jesus Kristus, nintalah sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, dalankenlah si ngena ate Dibata, guna jadi gegehndu i bas nehken si e kerina, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta gelah. Lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Erdandanken kebaktin pekan keluarga si peempatken enda enggo erdalan alu mehuli, mari sidungi ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, erdandanken lias dingen perkuah ateNdu, Bapa, kebaktin keluarga i bas berngi si peempatken enda enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Tuhan, ertoto kami man baNdu, maka kerina kataNdu si enggo idengkehken kami pe, gelah ngasup kami makekenca i bas jabu-jabu kami, alu bage arah jabu-jabu kami pe tetap terpujilah gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, kerna pertua si enggo mabai liturgi, Tuhan, pertua Bapa Gitarius Ginting, Tuhan, maka Kam tetap si masu-masu i bas pelayanenna, Tuhan, bage pe i bas kesehatenna, rikut ras kerina keluarga, gelah ertambah-tambah kemalemen ate si idatkenna i bas Kam nari. Bage pe kekelengen kami, aminna gia kami pedauh-dauh, Tuhan, detaser kami, Renanda Pandia, Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu ia, gelah i bas pelayanenna pe, Tuhan, Kam dage si mereken gegeh kengasupen, alu bage ertambah-tambah kemalemen ate idatkenna, rikut ras keluarga pe kerina, Tuhanlah tetap si masu-masusa. Bagenda pengarapen kami, Tuhan, sirang mulih pe kami kari, Tuhanlah tetap si masu-masu kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus, Tuhan Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, sehat kita kerina.